Takulandirani ku Malawi News Daily Updates kuchimake kwa nkhani zochitika ku Malawi. Ngati channel chathu chomwe ngochipeza kumene pangani subscribe kuti nkhani za ku Malawi samakuphonyeni. Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndikufuna ndinene kuti ine ndimayimirira Amalawi wosauka. Ine sindiyimirira chipani, ine tusine wa DPP. Koma DPP yo ikachita bwino timayiyamikira. Koma ngati ingapange mbwerera timayibandula. Ine siwa UDF, ine siwa Ford, ine siwa MCP. Koma ngati ingapange bwino MCP yo timayiyamikira, ngati ingapange mbwerera timayibandula. Choncho ndine osiyana kwambiri ndi ma activist ena amene amachita belong to a particular party. Ine sine wachipani. Sizisonyeza kuti chifukwa chokuti ine ndimachokera ku Mulanje ndiye mwina DPP yo ndi ya Alomwe ndiye kuti ine ndine wachipani chimenecho. Ayi, ine ndimangoyima pa chilungamo, kulankhula pa chilungamo, ndipo lokutabwera propaganda yotani. Olo anthu atanena zotani mbiri kuyipisa mbiri yanga motani kuti ndikhale mbali yawo, ine sinimapanga zimenezo, ine ndimangoyima pa chilungamo. Leronso ndiyayimirira Amalawi, ndiyalirira mavenda. Nkhani yathu yayikulu ikupita ku mavenda, komanso onse ogwira ntchito ku chipatala, komanso mboma amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana makamaka ikafika nkhani ya ma allowance. Komanso tiyalirira onse amene ma suppliers amene amapereka katundu wawo osiyanasiyana kuma private companies kapena mboma, kuwaunikira ndi kuwalirira mavuto amene amakumana nawo. Koma mwina tisanayambe zimenezo, uthenga umene ukupita mama wawo uno kuboma ndionena kuti kuchisi Island kuzomba, komanso madera ena ngati kumachinga, muziwe kuti fetereza osika ntengo iyi sanafike. Anthu adakalibe ndi makuponi kuphalombe nkati uko kuswang'oma uko, anthu kumene kosanagulebe fetereza. Kumandabwa kuti kodi kuno kuchisi kuzomba kwajali kupita uko anthu adala kwa chani, kodi nanga ndi mmene chimanga chikupangiramu akumachingawa adala kwa chani, amene wade athira fetereza. Undu uthenga tukupita kuboma. Choncho tikamalankhula nyonje enazo amanena kuti aye amene yeyo ndi wamisala, watumidwa ndi ya MCP, watumidwa ndi anthu osusa HRDC, amutuma anthu ena ache achithyola, amutuma ena ake achimwendo kuti azilankhula zimenezo. Kutereko zinka, koma nthawi ija tikulankhula zoyipisa anthu amene ndikumalankhula za UDF, kapena kumalankhula za DPP, kapena kumalankhula za VP, kapena kumalankhula za UTM mmakondo kwambiri. Ine ndizapitirira kuyima pa chilungamo, moti chimene ndikukuza ni chindi chilungamo choka kunena kuti kuchisi Island kuzomba kumeneko, komanso madera ena kumachinga ndi madera ambirimbiri fetereza uja sanafike. Ndiye zili ndinu aboma muganizirepo pamenepo unduna wa zamalimidwe mupange machawi, chifukwa anthu padakali pano chimanga chayamba ndithu kukula oti fetereza sichidathiridwe. Nkhani yathu yoyamba lero tiyalirira mavenda amene amaphwekesedwa kuno ku Malawi. Kodi ku Malawi kunoko anthu amaphwekesa zinthu kwambiri, koma venda ndi munthu wofunikira kwambiri muchitukuko cha ziko. Mwina timango chepesa venda kuno ku Malawi, koma venda ndi munthu wofunikira. Choncho mavenda akukumana ndi mavuto osiyanasiyana, mavenda aku Northern Region, mavenda aku Mzuzu, mavenda aku Lilongwe, mavenda aku Blantyre. Lero tiyambe kuwalirira mavenda aku Blantyre kwa achimwene anga a Jomo Osman, kunena kuti mukugwira ntchito yabwino kwambiri yoyipanga Blantyre alimbi ikhale yooneka bwino. Komano musamawathamangise mavenda wandizi kwanje, tazikambo ni a human heart. Pakana kufika ndithu aosi apalimbe ndikumakwera nawo minibasi kumagwira anthu. Iniyo mukanapeza malo abwino
amene akuyenera kuti anthu onse amavenda ogulisa zinthu zawo, ena chinangwa, ena mbatata, ena nandolo, ena anthochi, azikakhala kumeneko, koma osakhala kufika saizi yoma amanga unyolo ngati anthu ni macriminals, kufika saizi yoma amenya pakana muli ndi gulu linachera zikwanje mabanya amene akumathamangisa mavenda wa ndi zikwanje. Ndikuona ngati pamene popo tikulakwisa, koma mukugwira ntchito yabwino kwambiri ku Blantyre City Assembly, ndipo ndi meya yekhayo Jomo amene akupanga zinthu zokupsya, amene anthu anamuderera, amene anthu anamunyoza, koma mwala okanidwa uja ndi umene tunamanga nyumba pangodya. Mavenda ena amene tikufuna kuwalirira lero ndi aku Lilongwe, makamaka ku Soka Market, ku Free Market ya Soka, makamaka department kapena dera limene amagulisako sapato. Mavenda amene wa chaka ndi chaka kukangogwa mvula amakumana ndithu ndi msuweji manyi kuchokera mwa amwenyemu. Ampali amwenyena amasegula chipaipi cha odala, ndiye mmene mmachoka madaipa, mmachoka makondomu, mmachoka zinthu zosiyana-siyana manyi kupita ndithu mbali yonse imene amagulisa nsapato. Oti kunsika koseku chakumakhala kukununkha. Ndimaona ngati Lilongwe City Assembly mukanatengapo ndithu stepe kuonesesa kunena kuti venda uyu amene amapereka msonkho, uyu amadula maphasi, azikhala pa environment yabwino. Monga mene zachitikira masiku apitawa sizinali bwinotu kuona koseku jamanyi okhaoka ochokera mbwalo la njovu mumwa amwenyemu. Tatiyeni pena pachi muzipanga zinthu za ukhondo. Kodi mmene zili kumene kujako matenda anati abuka kufa anthu angati, andi munayenera mwachite discipline amwenye amene wawa kuti izizi za masuweji zawozi azizi samalira komanso asamangosegula mapaipi chisawawa. And how do you expect someone kuti apange business pamalo ngati amene malo oti ayipisidwa ni manyoka oka? Izizi sizikukhala bwino. And izizi ndimadabwa nazo kuti kodi inuyo ma authorities mmamuganizira bwanji venda? Venda ni munthu wofunikira. Venda ndi amene amakhala mapanga nawo chitukuko muziko lina liliyonse. Mwina kuno ku Malawi timango apwekeza, koma izizi zimene zimachitika ku bwalo la njovu every year in year out zimakhala zomvesa chisoni kwambiri. Taona nimene kunalili kuchokera Thursday last week, Friday last week, Saturday konseku ja kunali kukununkha. Anachita kulemba anthu ena aganyo kukakonzakonzako. Vuto lake ndionena kuti amwenye ambiri amaopedwa, iniyo ma authorities mangopita kumiza kukakashako ndalama, koma kuti muauze kuti khalani au khondo si mafuna. Andi izizi zomapulisa masuwejizi maujeni zosa mapaipiwa zimene zizili kose ngakhale mulimbi kuchokera apo pashire Highlands mmakhala mukununkha manyoka okha mu town imene yalimbi. Mwina zisintha pamene abwera ajomomo. Chimodzimodzi so mavenda akumzuzu amavutika kwambiri, amachitidwa treated ngati ndi agalu, yeti anthu ajabwera kuti azapange nawo chitukuko mu town yathu yaku matauni osiyana-siyana, kandi kuzomba, kandi ku Blantyre, kandi kumzuzu, kandi ku Lilongwe. Tinayenera kuti ife ma assembly kandi ku Kasungu tikuyenera kuti tialemekeze mavenda osakhala kuazuza. Anthu ena amene tikufuna ndi alirire mama uno ndi ma suppliers amene amachita supply katundu wawo kaya kuboma kapenanso iyayi kuma private companies, ma hotel osiyana-siyana. Lero tikamba za ma suppliers aku Sunbed makamaka kunkopola amene akhalanso pano opambana mezi 7 sanalandire ndalama zawo. Kodi abale anga mukamakhala m'maofisini kandi kuboma kandi ku Sunbed komwe kutinenako ndi malo osiyana-siyana, simmakhala ndi umunthu kuona kuti munthu ngati akutichita supply zinthu ndiye kuti amene iyi amadalira momwemo, ana ake kuti akalipirire sukulu akudalira momwemo.
kuti adyese banja lake akudalira momwemo. And ndizodabwisa kuti mu history ya ma suppliers chaka chimenechi kapena nthawi imeneyi ma suppliers samapasidwa ndalama zawo, ma suppliers amachedwesera ndalama zawo. And zosatira zake ambiri aja amalandidwa ngongo, amalandidwa katundu chifukwa cha ngongole, chifukwa musamangoona tu katundu atafika kumene koko kusanibediko katundu yamakhala ena ja atangongola. Muzikhala ndi manyazi akuluakulu makamakaso inuyo amene mukuyendesa za hotelo mu industry imene ndi a sensitive industry ikuyenera kuti muzikhala bwino ndi anthu ena amene tikufuna kuwalirira lero ndiogwira ntchito timati support staff ya pa Zomba General Hospital, kumene kuko anthu amene wawa akuzunzidwa koopsa ndi akuluakulu aku administration amene kuchokera chaka cha Tamumalichi anapitisa kumandevu kukapanga training support staff osayipasa ma allowance yawo pakana lero. Anthu achita kugubira kuipi kupita kwa human resource umundumu kukawakumbusa kuchokera mu March last year kuzafika pakana lero support staff ya pa Zomba General Hospital sikulandira ma allowances yawo amene anatengeredwa kuti akapange training kumandevu. Inaso ndi jana anatengeraso kukapanga training ina ya ACB kumulunguzi ukoloji pakana lero imene yonso sanalandire ndalama zawo. Tikufuna tikupempheni inu akuluakulu mukamapanga zinthu zanu kumwambako iyi system mukumayitana anthu kupita ku training koma ndalama ndikuzapasa siku lina. Imene ndi system imene ikuphinja anthu kwambiri, system imene ikupereka chiphinjo kwa anthu ambiri akudandaula. Muziwe kuti munthu akamapita ku field amayenera atenge ndalama moyo akagonere, ndalama moyo aisiye ku nyumba athandizire pa khomo. Musatengere tu kupeza kwa inu bwino ndiye kuti aliyese ndiwopeza bwino. Izizi zikupwetekesa anthu ambiri, izizi zikukhumudwisa anthu ambiri. Munayenera kuti akuluakulu akubomako ku Capitol Hill mukamapanga ma program anu owayitana anthu kuti azikakhala nawo kuma training osiyanasiyana, mukhale ndi system yomapasa anthu ndalama zawo. Otherwise this system is very very stupid system yozuza anthu kwambiri, mukuyenera musamalire. Anthu ena amene ndikufuna ndi apase warning lero ndiogwira ntchito ku chipatala cha Mangochi, makamaka ma qualified nurse and doctors. Kuli nchitido kumangochi nchitido osakhala bwino umene ngati susamaliridwa anthu ambiri afa. Chifukwa kumeneko anthu amene ali ma qualified nurses komanso doctors akumasiyira ntchito anthu ochita training. Kodi anthu amene ajawa ma trainee aja akatenga ndalama mkwala ndikumpasa munthu molakwika, kodi munthu ameneyo sangafe? Koma iniwo muli busy mafoni mwanu, muli busy kucheza, muli busy kumayenda bawo, yet you are a qualified doctor, you are a qualified nurse. And zimezi sizingochitika tu nkhani za negligence, sizingochitika tu kumangochi kokaya. Almost 3/4 ya zipatala muno Malawi. Ndipo ndikupempheni inu a Minister of Health pena pake taziyenda ndikungokhala ndi surprise visit machisanzo kungoenda mwa chinunu kupita ku chipatala cha kumangochi mukaone mmene akupangira ma doctors manesi amanyenya kuopsa sagwira ntchito yawo. Kugwira ntchito monyenyirika ndikuasiya anthu okuti ndi ma trainee. Izi zikoza kubweretsa chiopsezo komanso kupangisa kuti anthu ambiri azingofa. Kodi tu imfa zina zimene mmaziona zikuchitika mu zipatalamu si imfa zokuti zokonzekera, imfa zawamba zadala chifukwa cha negligence. So ndimafuna ndikupempheni inu aku Minister of Health kuti you must discipline your people. Makamaka aku Mangochi District Hospital amene akunyalanyaza kwambiri ma qualified nurse, ma qualified doctors amene akuzunza kwambiri. Akuzunza anthu komanso sakufuna kugwira ntchito, akuasira anthu amene sali qualified, anthu okuti bwezi pano akumaphunzitsa iwo kuti aziphunzira ntchito, akutenga ntchito yonse kuasira anthu ngati amenewo. Zimene zizi sizikukhala bwino mu democracy. Nangofuna ndikukumbuseni aboma kunena kuti sowano lero ndi siku la namba 23 komanso mwina 24 kapenanso mwina 25 ma civil servants sanalandire ndalama zawo. Mukuyenera kuti nanso kumeneko mukamapanga ma program anu
muzidziwa kunena kuti pano zinthu zavuta, koditu pakali pano pa zinthu zakwera kopsa, zinthu zakwera. Shuga uja amene tikamugula monye tinkanena kuti ndi wodula uja, pano pa ndewu wakwera kwambiri. Izizi mukuyenera kuti musamalire kwambiri. Chifukwa chimene chinapha anzanu aja IMCP aja, inunso ngati simusamalira chikuphani. Musakhale bize kuzilemeresa, chifukwa pano tungakhale ma ministers ambiri alemera kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Osayiwala kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuchitira kuti tikapanga upload nkhani za nyuwani inyo muzilandira notification.